Palu. Udah di dalam ini. Aku nggak video di luar, langsung di dalam saja. Soalnya ada yang ditelepon, jadi aku video yang di dalamnya. Lanjut. Ini ada di atas awan, ketinggian sekitar 1000 kaki menuju Palu. Ini kota Palu yang terlihat di atas pesawat. Ini suasana pesawat sudah landing di Palu dan tiba-tiba suruh stay lanjut ke Gorontalo. Kita nggak lanjut tuh. Oh, masih stay setelah itu. Mohon informasi tujuan Gorontalo, tapi mohon kepada Anda tetap duduk. Oh, tetap. Karena benar makin ada yang dilanjutkan dengan pesawat Air yang sama. Terima kasih. System of this aircraft will be maximum working once we are take off. We apologize for this inconvenience. Thank you. Lain lu meluncur, stay di jalan satunya. Langsung terbang. Detik-detik dari Palu ke Gorontalo. Mau terbang dalam posisi lurus. Baling-balingnya guys, power apa namanya itu ya? Dorong. Iya, udah ini yang naik. Nah, posisi naik ini guys. Strong. Ini suasana malam.
Gorontalo. Cuacanya tidak mendukung. Di luar gerimis. Wings Air Kapten Baroto Wibowo dan seluruh personel petugas mengucapkan selamat berpisah dan kami harap dapat bertemu kembali dalam penerbangan Wings Air yang akan datang. Terima kasih atas terbang bersama kami, selamat jalan dan sampai jumpa. Ladies and gentlemen, welcome to Gorontalo. Please remain seated until the flight seatbelt sign has been switched on. The aircraft is stationary. You will thank me to be careful, open up head pin, and please check the personal belongings before you leave this aircraft so as not to leave anything behind. And also remind you to smoke control or terminal building and be advised at the captain command for today is Captain Baroto Wibowo and all the crew. It is a goodbye to all of you and looking forward to see you again on the next Wings Air flight. Thank you for flying with us for today and have a nice day. Dan mohon perhatian kepada seluruh penumpang transit dengan tujuan Manado. Oke, mohon kepada Anda untuk tetap tinggal di dalam pesawat karena penerbangan Anda akan dilanjutkan dengan pesawat Wings Air yang sama. Terima kasih. Masih pesawat yang sama guys, menuju Manado. Manado. Tetapkan penuh strap so unfasten the seat belt, lift the bangkal strap. Pesawat ATR 72 ini lengkapi dengan 4 pintu dan jendela darurat, 2 jendela darurat di kabin bagian depan, 2 pintu darurat di kabin bagian belakang. Our ATR 72 is equipped with 4 emergency exits, so emergency windows in the forward cabin, 2 emergency exits in the cabin. Lampu-lampu petunjuk jalan kurang darurat akan menyala pada saat keadaan darurat dan akan menunjukkan pintu darurat kurang terdekat. The emergency exit light will illuminate during emergency situation. I will guide you toward the emergency exit nearest to you. Baju pelampung terdapat di ruang kursi yang dipakai pada saat kalian lewati air. Kami mohon baju pelampung tidak dibawa pulang. Your life jacket is under your seat and is used for emergency water running only. Please do not remove the life jacket from the aircraft. Cara menggunakannya, kalungkan baju pelampung melalui kepala Anda, kencingkan dan eratkan melingkari pinggang Anda. Place the jacket on. Ini suasana di luar pesawat. Itu yang putih-putih guys, sayapnya. Soalnya cuaca lagi buruk, hujan, jadi lumayan guncangannya, jadi bikin ngeri mau jatuh. Ini suasana di atas pesawat kota Manado, di sekitarnya. Oke guys, kita udah landing ini, mau keluar dari pesawat. Kita mau turun tangga dulu ini. Nah, kita sudah di halaman Bandara Manado. Dijemput dengan bis sana. Ini pesawatnya yang kita tumpangi dari Luwu ke Manado. Kita menuju ke bis sana. Oke, kita mau naik dulu guys. Oke, sudah. Ini adalah suasana malam hari di Bandara Internasional Manado Samratulangi.
suasananya guys. Nah itu pesawatnya. Oke guys, terima kasih.